यहाँ में बहुत आरोप आते हैं हमारे ऊपर कि मैं हमेशा जनजाति के बारे क्यों बात करता हूँ, या मैं हमेशा त्रिपुरा, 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 तिपरासा, तिपरासा क्यों बोलता हूँ। तो मनमोहन सिंह जी थे, जब पेरिस में एक टर्बन बैन हुआ था, तो वो देश के प्राइम मिनिस्टर थे, लेकिन उन्होंने फ्रांस के प्रेसिडेंट को चिट्ठी लिखा कि ये जो टर्बन बैन है, इसको आप please, you know, मत कीजिए, क्योंकि हम सिखों का एक आस्था है। वो हिंदुस्तान का प्राइम मिनिस्टर था, लेकिन तभी भी उन्होंने सिखों के बारे में लिखा, क्योंकि वो सिख है, किसी ने उंगली नहीं उठाया। तो जब मैं त्रिपुरा या तिपरासा बोलता हूँ, तो सबको क्यों लगता है? क्योंकि इन लोगों को आदत हो गया है कि नॉर्थ ईस्ट से कोई व्यक्ति अपने साम्राज्य के बारे ज़्यादा बोले, अपने हिस्ट्री, अपने हेरिटेज के बारे ज़्यादा बोले, तो लोगों को खलकता है। पहले उनको चुभेगा, बाद में वो एक्सेप्ट करेंगे। Hinkhe bayapsong norok kaham kheno khwnaui no mankha na, chini maya gwnang bubagra tamo hwnwi kok saui tong, norok kaham kheno khwnaui tei bujiui mankha na e video ni bisingtwi. Hinkhe bayapsong norok ani e video no chajagwi tongo hinkhe, e video no kaisa like rwui tei norokni logirok bai share khai rinani ta pokdi. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya kho hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khai nadi. Tamni hinkhe ang jephru kwtal kwtal video upload khaio, aphuru no jotoni se swkang norokni oro no notification sogwina bagwi. Hinkhe bayapsong video tini ni bagwi aswkno haino hai malai phinai norok bai kwtal update ni bisingtwi tei norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi.